Ibá hátiyar loiyóre ham goré, óibo de yá. Añáttu Lou diya foille faní diyum, zibon diya foille dud diyum. Eén hoi hoi añára Ruáingar ze proxy leader ókkol asé, dáite dáite bibinno decót mazé giyé, India, Pakistan, Saudi Arab, Malaysia, Thailand, State of America, Canada, to bibinno decót mazé añárar manúic ókkol beggúne zibon dito zaiyóre, ehón alhamdulillah bout decót mazé settle ói giyói ar ki. Ehón e cómot mazé aiyóre e koum ibár matáttu ze gulami sinta yián nizaiyóre, e koumot ekkán dec accíl, e koum ekkán decór malik, e ziníccán buzá dibálla bóli añáráttu ziín siyasotdar manúic ókkol accíl, e bibinno decór mazé zaiyóre settle ói giyói, ítara bibinno zone ek dine duwa tinna organization ókkol goijjíl. Organization ki goijjé? Alugula organization goijjé, Bayan organization goijjé, Tormus organization goijjé, zeto dhoilla fol fruit or organization asé, ín goijjé, ínor uore uggwá project goijjé. Kuti kuti tiya hamaiyé. Hamanor fore ehón e cómot mazé aiyóre Ruáinga koum doriyar mazé fori giyói. E cómot mazé ai bidecór kissú añára Ruáinga báiyain Bangladecót mazé aiyóre political team kúille buli hoiyé, zemon Arakan Rohingya National Congress, Arakan Rohingya National Council, ze zebafe hoór, ebafe ehón ek ekzone ek uggwá organization loi Bangladecór zobinor mazé aiyóre naki ítara Burma repatriation goríbo. Tóile e koumor tún asóle ki zoruri? Tóile e koumottún organization íba solaibar cót neta haré mana foribó? Añára ki ehón zará aiyóre president, secretary, director, DG, omuk somuk za nizeré nize banaiyóre hoór, ítara ki kempor zibon zafon zará gorér, zórot bíziyóre zibon zafon gorér, ítarar hosto ki? Bidecór ziín niki Ruáingar neta ókkol kúalar, ítara ki buzít faribó né? Yián óilde koumor sual. Koume hoitó saádde óilde, añárattún ói neta lagibó, añárattún ói uggwá organization lagibó, ze organizationor mazé zará hotá hoibó, ítara Ruáinga kempot táka foribó. Ruáinga kempor bái boin ki hosto far, yián buzá foribó. Ruáinga bái boine ki hoitó sar, awaz yián tattún meçit boiyóre fúna foribó. Tóile íte óit faribó de Ruáingar neta. Íte zait faribó refugee conference or mazé. Íte zait faribó Geneva r mazé. Tóile ehón ze ziín goittó sar, í cómoi ibá no, cómoi ibá óile buzíbar cómoi. 200-300 organization decót asé. Honó uggwá organization e Ruáinga nam gorí fare de endikka ekkán koumolla honó organization e ham no goré. Zará Ruáinga kempot táki nizor otónot firibálla ekkán cópno manúicoré dahár, nize zaibálla kucíc goré, nize zibon dibálla kucíc goré. Añárattún tarár hotá fúna foribó, añárattún taráre support diya foribó. Añára uitaré support no diyum ze 3 dinolla Bangladecór mazé tour ot aibó, 4 din fore íte London, Canada, Australia, New Zealand, America bad zaibó, 6 dinor fore Ruáinga kempor mazé ki óiye ítattú hóbor no tákibo. Endikka political leader or honó Ruáinga koumottún proyozon nái buli añí acá gorí.